أهلا بكم. إذا كما وعدتكم سابقا ها نحن نلتقي مجددا لمكون الأورتوغراف لنتعرف على درس جديد اللي هو les mots invariables. دائما في الوحدة الثانية الصفحة رقم 30 من الكتاب المدرسي. في هذا الدرس غادي نتعرفوا على les mots invariables والأنواع ديالها، يعني سي ديفيرون كاتيجوري. إن الانطلاق مع j'observe et je découvre. Aujourd'hui, je pars en colonie de vacances et je suis bien content. La seule chose qui m'ennuie, c'est que papa et maman ont l'air un peu tristes. C'est sûrement parce qu'ils ne sont pas habitués à rester seuls pendant les vacances. إن هذا مقتطف من النص ديال لو ديبار. السؤال الأول قال لك quand le narrateur part-il en colonie de vacances؟ أي متى ينطلق الراوي المتحدث في هذا النص في العطلة، يعني متى ينطلق في عطلته. الجواب على هذا السؤال إذن هو aujourd'hui. Donc غادي نقولوا le narrateur part-il part en colonie de vacances aujourd'hui. La deuxième question, quels sentiments ses parents éprouvent-ils؟ يعني ما هي الأحاسيس والديه. Alors, ses parents, قلنا, ils ont l'air un peu tristes. Donc, peu triste. Quels sont les mots du texte utilisés dans tes réponses؟ يعني شنو هما الكلمات اللي استعملتيهم من نصف الأجوبة. دونك الكلمات اللي عندنا هما aujourd'hui وعندنا l'air un peu triste، يعني هنا الكلمة اللي كنقلبوا عليها هي peu. دونك غادي نقولوا aujourd'hui et peu. السؤال الرابع comment appelle-t-on ces mots؟ يعني كيف نسمي هذه الكلمات؟ إلا لاحظتم مزيان في هذه الكلمات كنلاحظوا بأن هذه الكلمات من الكلمات اللي ما كتغيرش الأورتوغراف ديالها، يعني كتبقى دائما ثابتة. دونك هاد لي مو en français on les appelle les mots invariables، الكلمات غير متغيرة. إذن كما قلنا لي مو invariables هما العكس ديال لي مو variables. دونك في لي مو variables كنلقاو لي فيرب، كنلقاو لي نون، كنلقاو لي زادجيكتيف. هادو كتسماو لي مو فاريابل، يعني تتغير على حساب البلوريال ولا سينغولير، على حساب لو جونغ، يعني واش ماسكولين ولا فيمينا. اما لي مو انفاريابل فهي كتبقى ثابته دائما، يعني ما فيها لا سينغولير لا ماسكولين لا فيمينا لا بلوريال. دونك غادي ندوزو الفقره ديال جو مانيبول اي جو ريفليشي. نجاوبوا على التمرين الاول. قالك جو روليف دون لو تكست دو ليكتور باج 22، يعني لو ديبار دوطخ مو انفاريابل. نحاولوا نلقاو في هاد التكست دوطخ مو انفاريابل. اذن الا رجعنا لهاد النص وقرينا غادي نلقاو بانه كاين بزاف ديال لي مو انفاريابل. نلقاو اون، نلقاو كو، نلقاو باسكو، bien, pour, pendant, après, avant, dans, tôt, qui, par, encore, avec, etc. Donc كاين العديد من الكلمات غير متغيرة ديال لي مو invariable. في السؤال الثاني طلبوا منا نكلاسيو هاد لي مو invariable في لو طابلو سويفون. يعني هاد الكلمات اللي لقناهم غادي نقسموهم الى دي مو كي انديك لو طون، كتدل على الزمان، كي انديك لو ليو المكان، كي انديك لا مانيير يعني الكيفية، اي مو كي غولي دو بروبوزيسيون، يعني كلمات تربط عبارتين. إذن بالنسبة لي مو كي انديك لو طون عندنا بوندون، طو، ابخي اي افون. لي مو كي انديك لو ليو عندنا دون، اون، devant، partout. Les mots qui indiquent la manière peu، bien، assez. Et les mots qui relient deux propositions عندنا qui، que، parce que.
بالإضافة إلى les prépositions par, pour et avec. Je retiens. شوفوا التعريف ديال les mots invariables. Le mot invariable est un mot dont l'orthographe ne change jamais. يعني التعريف ديال le mot invariable كلمة l'orthographe ديالها يعني الكتابة ديالها ne change jamais لا تتغير أبدا. donc elle peut indiquer le temps ممكن تدل على الزمن. exemple hier j'ai pris le train à 17h. donc بحال hier يعني hier le mot hier اللي كتعني البارح j'ai pris le train à 17h يعني أخذت قطارا على الساعة 5. ولا ممكن تدل كذلك على le lieu. exemple ديال le voyageur a oublié sa valise dans donc dans هنا هو le mot invariable la grande salle. ولا ممكن تدل كذلك على la manière يعني الكيفية بحال elle monte les escaliers doucement يعني تصعد في الدرج بشكل هادئ أو لا بهدوء. certains mots invariables permettent de relier deux propositions. قالك بعض الكلمات الغير متغيرة عند les mots invariables ممكن تربط لنا جوج ديال العبارات بحال nous prenons le train parce qu'il est rapide يعني نأخذ القطار لأنه سريع. donc أنا parce que يعني ربطت لنا deux propositions اللي هي nous prenons le train والعبارة الثانية اللي هي le train est rapide. ندوزو للصفحة 31. je m'entraîne sur les mots invariables. donc la première exercice je souligne les mots invariables dans le texte suivant. donc le texte est nous espérons que tu es bien sage, que tu manges tout ce qu'on te donne et que tu t'amuses bien. pour la sieste, monsieur Rateau a raison. il faut que tu te reposes et que tu dormes aussi bien après le déjeuner qu'après le dîner. si on te laissait faire, nous te connaissons mon poussin, tu voudrais jouer même la nuit. heureusement que tes supérieurs sont là pour te surveiller et il faut toujours leur obéir. إذن كان هذا هو التكست اللي طلبوا منا نسطرو فيه على لي مو انفاريابل. قلنا لي مو انفاريابل كاين فيها لي زادفيرب بحال لي زادفيرب دو طون اي دو ليو دو مانيير اللي شفنا، فيه لي بريبوزيسيون، فيه لي انترجيكسيون، فيه اوسي لي برونون. دونك غنحاولو نلقاو لي مو انفاريابل في هاد التكست. دونك ممكن نسبقو بنو. دونك نو هنا سي ان برونون. دونك نو سي ان مو انفاريابل. عندنا que tu عندنا aussi bien que اللي كتعاود بزاف. عندنا tout c'est un adverbe. شنو آخر؟ bien كتعاود كذلك. pour la préposition. donc عندنا les pronoms بزاف elle tu te. عندنا aussi عندنا bien عندنا après. après اللي كتعاود le pronom en. شنو آخر؟ donc عندنا même l'adverbe même. heureusement c'est un adverbe de manière. et là l'adverbe là toujours. et l'heure. donc هادو هما les mots invariables اللي عندنا في التكست. ندوزو l'exercice numéro 2. je complète le tableau avec les mots suivants. donc عطانا واحد الطابلو فيه des mots variables et des mots invariables. عطانا الكلمات قالنا نكملو بهم في الجدول. donc عندنا le mot vacances, prêt, voyager, beaucoup, copain, avec, train, heureusement, sous et billet. donc نبداو بلو مو vacances. donc قلنا vacances c'est un nom. donc non غادي نمشي في لي مو انفاريابل. عندنا prêt adverbe de lieu. donc غيمشي في لي مو انفاريابل. voyager c'est un verbe. donc غيمشي في لي مو variable.
beaucoup adverbe de manière donc غادي يمشي في les mots invariables. Copain c'est un nom, mot variable. Avec c'est une préposition donc les mots invariables. Train non c'est un mot variable. Heureusement mot invariable. Sous mot invariable. Et billet mot variable. Alors ندوزو الفقرة ديال الجمل value يعني اختبر نفسي شوف واش يعني ضبطت هاد لي مو انفاريابل ولا مازال. دونك عندنا l'exercice 1 je complète le texte par des mots invariables. عطاونا واحد التكست غير مكتمل دونك un texte incomplet غادي نكملو حنا بلي مو invariable. دونك عندنا ce matin notre chef d'équipe est entré يعني اليوم في الصباح رئيس الفريق دخل. إذا دخل فين؟ لا باراك. دونك شنو غادي نقولو؟ notre chef d'équipe est entré dans la baraque. Il nous a dit et les gare pour changer au lieu d'aller à la baignade. Donc شنو غيجي هنا؟ donc il est entré dans la baraque غادي نقولو puis ثم il nous a dit et les gare pour changer au lieu d'aller à la baignade. Et les autres ça vous amuserait d'aller à la pêche يعني والآخرون et يعني c'est une préposition. ça vous amuserait d'aller à la pêche يعني واش يعجبكم تمشيو إلى الصيد. هل ستحبون الذهاب إلى الصيد؟ Oui on a répondu tous يعني أجبنا جميعا بنعم. presque tous. Paulin n'a rien dit يعني Paulin غادي نستثنيوه من الجميع. دونك غادي نقولو presque tous sauf Paulin n'a rien dit. Elle se méfie. علاش ما قال والو؟ دونك elle se méfie beaucoup et il veut rentrer chez son papa et sa maman. Goldberg n'a dit non plus. Donc غادي نقولو Goldberg n'a rien dit non plus. علاش حتى هو ما قال والو؟ دونك il dormait encore لأنه لا يزال نائما. Donc le texte غادي يولي ce matin notre chef d'équipe est entré dans la baraque puis il nous a dit et les gare pour changer يعني الشيف بدل قرر au lieu d'aller à la baignade. Et les autres ça vous amuserait d'aller à la pêche? Oui, on a répondu tous, presque tous, sauf Paulin n'a rien dit, il se méfie beaucoup et il veut rentrer chez son papa et sa maman. Goldberg n'a rien dit non plus car elle dormait encore. هذا هو الجواب على هذا التمرين. بالنسبة للتمرين رقم 2 فهو ديكتي. إذن هذا يعتمد على كل أستاذ شنو ممكن يعطيه في الكلمات اللي يبغي يديرها في الديكتي. إذن هذا هو الدرس ديال لي مو انفاريابل. إذن درس سهل ما فيش شي حاجة اللي معقدة. خص غير هاد لي مو هاد لي تيب دي مو خصهم يتحفظوا. إذن وصلنا لختام الفيديو. انتظرونا في فيديوهات قادمة إن شاء الله. السلام عليكم.